Сывлӑх сунатӑп пурне те. Эфирта тӗплӗ калаҫу. Студире Регина Кубайкина тата пирӗн паянхи хӑна. Кокель пленерӗн йӗркелӳҫи Владимир Васильев. Сывлӑх сунатӑп. Ырӑ кун пултӑр. Владимир Александрович, кашнинчех уйрӑмах Турхан тӑрӑхӗнче пурӑнакансем ҫак пленэра чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Кӑҫал вӑл хӑҫан иртет-ха? Ну, эсир тӗрӗс палӑртса хӑвартӑр, мӗншӗн пирӗн пленэр вӑл пуҫланать те вӗҫленет типе кӑна мар, ҫул тӑршшӗпех, ҫулталӑк тӑршшӗпех пырать. Кӑҫал пирӗн пленэр саккӑрмӗш хут. Турхан ялӗнче Алексей Афанасьевич Кокель паллӑ ӳнерҫӗ, тӗнчипе паллӑ ӳнерҫӗ ҫуралнӑ вырӑнта саккӑрмӗш хут пулать. Вот манӑн куракансене каласа хӑварас килет. Тен, вӗсене хӑш-пӗрисем пӗлмеҫҫӗ те, пленэр, питӗ илӗртӳллӗ сӑмах, вӑл Франци сӑмахӗнчен уҫӑ сывлӑшра ӳкересси тени пулать вӑл. Пленэр, ман шутпа, вӑл планер тенӗ пек сӑмах, ҫавӑн пек илӗртӳллӗ сӑмах. Вот саккӑрмӗш хут кӑҫал ӗнтӗ каласа хӑвартӑм. Турхан ялӗнче вӑл пулса иртет кӑҫал. Питӗ илӗртӳллӗ сӑмахӗсӗр пуҫне вӑл хӑй те питӗ илӗртӳллӗ проект пулнине пӗлетпӗр. Унта кашнинчех хаклӑ хӑнасем килекенччӗ. Кӑҫал камсем килме палӑртнӑ-ха? Пирӗн кӑҫалхи пленэра июлӗн саккӑрмӗшӗнче эпир пуҫлатпӑр та 20 июльте эпир ӑна пӗтеретпӗр. Вӑл пленэра пирӗн пысӑк хӑнасем килеҫҫӗ. Эпир Российӑра кӑна мар, Украинӑра та паллӑ ӳнерҫӗсен ӳнерсем килеҫҫӗ. Каласа хӑвармалла, пирӗн вӑл пленэр пӗрремӗш ҫуралсанах, пӗрремӗш пленэрӗнченех вӑл пӗтӗм тӗнчери форматпа пырать. Тӗрӗссиперех каласан, вӑл Раҫҫейпе Украина ӳнерҫисен хушшинчи пленэр пулса тӑрать. Вот ӗнтӗ каламалла, кӑҫал эпир кӗтетпӗр, сӑмахран, эпӗ калатӑп, Анатолий Петрович Рыбкин тетӗп те, наверное, пурте ӑнланчӗҫ кам вӑлне. Вӑл тӗнчипех паллӑ ӳнерҫӗ, Раҫҫей тава тивӗҫлӗ художникӗ, ӳнерҫи. Халь вӑл Питӗрте пурӑнать. Раҫҫей академи художеств ӳнер академийӗн академикӗ. Ҫав ят пулниех ӗнтӗ вӑл пленэрта камсем хутшӑннине пӗлтерет. Унсӑр пуҫне пирӗн пленэра хутшӑнаҫҫӗ Саранск хулинчен Светлана Владимировна Нестерова. Каласа хӑвармалла, вӑл питӗ пултаруллӑ ӳнерҫӗ. Унӑн ячӗ пана Касунаши Светлана Светличный сӑнарӗ пур пулнӑ пирки ӑна та Света тесе ят панӑ. Вот вӑл паллӑ пултаруҫӑ килет вӑл Саранскинчен. Эпир кӑҫал кӗтетпӗр Пензӑран, кӗтетпӗр унта ҫамрӑк мӑшӑрсем, Вилковсем, Андрей тата Лена ӳнерсем. Вӗсен интернета тухса пӑхсан, вӗсен ӳкерчӗкӗсене пӑхсан, вӗсем мӗн тери паха ӳнерсем пулни паллӑ пулать. Паллах ӗнтӗ эпир хамӑр ӳнер фестивальне, ӳнер уявне эпир кӗтетпӗр мӗнрен Хусантан. Хусантан кӗтетпӗр. Хусантан пирӗн килмелле унта Лена Баймяшкина теҫҫӗ ӗнтӗ вӑл так. Тата килмелле унта Зуфар Кимаев килмеллеччӗ, анчах вӑл халь больницӑра выртать. Унсӑр пуҫне килет унта Иншаков Александр текен паллӑ питӗ ӳнерҫӗ килет. Эпир кӗтетпӗр кӑҫал Удмуртинчен кӗтетпӗр, Ижевскран кӗтетпӗр. Воронеж хулинчен питӗ пултаруллӑ живописец, портретист тепӗр портретсем Евгений Щеглова эпир кӗтетпӗр кӑҫал питӗ. Украинӑран та кӗтетпӗр. Шӑпах Украина ҫыннисем пирки ыйтасшӑнччӗ. Эпир пирӗн ҫавӑн пек кӑткӑс хальхи лару-тӑру пулнӑ Раҫҫейпе Украина хушшинче. Украинӑра ҫавӑн пек кӑткӑс самантсем пулнӑ пирки граждан вӑрҫи пуҫланса кайнӑ ят пулсан та ӗнтӗ пире вот пирӗн пата Украина ӳнерсем килепӗр теҫҫӗ. Ял ҫыннисем ҫак проекта мӗнлерех кӗтсе илеҫ-ха? Вӗсемшӗн вӑл яланах уяв вырӑнне пулин те. Питӗ пысӑк уяв вырӑнне. Пӗрремӗш эпӗ вот пӗр суя ҫук, суяв ҫук каласа хӑварасшӑн. Пӗрремӗш пленэр иртсе кайнӑ хыҫҫӑн эпир унта курав йӗркелерӗмӗр. И ҫав курава кайнӑ чухне пирӗн паллӑ журналистка Лидия Филиппова, Надя Смирнова кайнӑ чухне вӗсем мана кайнӑ чухне эп шутласа каяп, мӗнле каймалла-ши те пленэра, мӗнле курава, унта вӗт наверное, картинсем те мӗне япӑх тесе темскер. Ҫитрӗмӗр те унта уява, вӑл чӑн-чӑн ял уявӗ пулса тӑчӗ. Мӗншӗн тесен пирӗн ӳнерҫӗсем ҫавӑн пек тӑрӑшнӑ, унта вӗсем 100 ытла ӳкерчӗксем тӑратнӑ. Вӗсене спорт залӗнче лартма вырӑн ҫук. Тепӗр шкулӑнта, тепӗр мӗнре, тепӗр пӳлӗмре, классенче икӗ класа йышӑнса. И пӗлетӗр-и, вот ман халь те ӳкерчӗк, фотоӳкерчӗк, сӑн ӳкерчӗк пур ҫавӑнта ӳкерсе илнӗ. Пӑхатпӑр та унта ҫавӑн пек. Кӑш ҫеҫ ура ҫине утма пуҫланӑранпа ҫамрӑкран, пӗчӗк ачаран пепкерен те эпир и шӑлсӑр стариксемпе карчӑксем те пынӑ. Вот ҫав курав ятне патӑмӑр «Туслӑх асамат кӗперӗ». Виҫ чӗлхепе «Туслӑх асамат кӗперӗ», «Радуга дружбы», «Веселка дружби» украинла. Кӑҫал тата мӗнле уйрӑмлӑхсем пулаҫ-ха? Маҫтӑрсене кӑна мар, питӗ пултаруллӑ маҫтӑрсен кӑна мар, Рыбкин, сӑмахран, Щеглов пеккисене, сӑмахран, Ковтун Виктор Иванович, Ревель Федорович пеккисене эпир ҫамрӑксене те чӗнес терӗмӗр. Кашни проекта, кашни пуҫарӑва пурнӑҫланӑ май йывӑрлӑхсем те пулаҫҫӗ. Сирӗн мӗнлерех-ха? Ой, Регина, эсир питӗ чуна ҫунтаракан ыйту патӑр. Мӗншӗн тесен чӑнах та каласа пармалла. Вот эпир калатпӑр, пленэрӑн пӗлтерӗшӗ питӗ пысӑк тетпӗр. Сӑмахран, эпир халь вот пире куракансем пӑхаҫҫӗ, а ҫав вӑхӑтрах пирӗн Чӑваш ҫӗршывӗнче ӳкернӗ картинӑсене Гаванӑра е Берлинра, Пекинра е Римра пӑхаҫҫӗ. Мӗншӗн эп ҫак хуласене аса илтӗм? Пустуй мар, мӗншӗн ҫак хуласенче пирӗн Турхан ялӗнче ӳкернӗ пленэрта ӳкернӗ картинӑсем ҫав музейсенче, ҫав хуласенче пур пирӗн. Чӑваш вӗсем унта Пекинра е каларӑм Гаванӑра унта пӑхаҫҫӗ чӑваш хӗрӗсем ҫине. Эпир калатӑп, чӑваш пикисем вӗсем питӗ илемлӗ ҫӗршывра ҫапла пӗтӗм вӑл енсене пӑхаҫҫӗ. Вот. Эпӗ каласа хӑварасшӑн тата мӗн пирки те вот кӑҫал эпир каларӑмӑр мӗнле пуҫланать тӑван ҫӗршыв. Сӑмахран, эпӗ халь те хама халь те пӑшӑрханатӑп мӗн пирки. Пӗрремӗш пленэр ӳкернӗ чухне эпир тун чухне пирӗн ялта пурӑнатчӗ Ҫӗнтерӳ парадӗнче 45-мӗш ҫулта хутшӑннӑ Зубов пурӑнатчӗ пирӗн палта. Ветеран. Ветеран пурӑнатчӗ. Плай вӑл мана типе те туслӑ пулнӑ. Эпир ун патӗнче художниксем, ӳнерсем, Украина ӳнерсем ун патне кӗрсе пыл сӑра ӗҫсе тухрӑмӑр, чей ӗҫрӗмӗр, мунча кӗтӗмӗр. А тепӗр ик ҫултан пӑхатпӑр та ҫуккӑ. Ниушлӗ пире, ҫамрӑксене ҫавӑн чухне пуҫ ҫитмен, ҫавӑнта ҫав ветерана ӳкерсе илсе унӑн пысӑк портретне ҫырма. Но эпӗ шутлатӑп, кӑҫал эпир ҫав йӑнӑша тӳрлететпӗр, мӗншӗн тесен хотя бы ҫав картин мӗне ӳкерчӗксем тӑрӑх. Йывӑрлӑхсем мӗнрен, Николай Иванович, пирӗн пӗтӗм тӗнчипе паллӑ пленэр пулсан та, пулӑм пулсан та, анчах та вот пире, паллах, культура министерстви пач пирӗн ҫине пӑхманни ну, пӑшӑрхантарать тесен те халь каламалла-и. Анчах та тӗнчере пирӗн Чӑваш Енре те йӗркеллӗ, лайӑх ҫынсем пур, пленера ырӑ ҫынсем пур, пленера пулӑшакансем. Эпӗ вӗсене чӑваш Морозовӗсем, чӑваш Третьяковӗсем те тетӗп сӑмахран та. Вот. Вӗсем пуянах мар пулсан та, анчах мӗн чул пултарнӑ таран пулӑшаҫҫӗ. Мӗнле пулсан та эпир ӑна кӑҫал йӗркеллӗ, вӑйлӑ, мӑнаҫлӑ ирттерсе ярса эпир мӗнле ун пӗлтерӗшӗ? Ун пӗлтерӗшӗ чӑваш халӑхӗ, чӑваш культури пӗтӗм тӗнчере пуррине пӗлтеретпӗр. Эпир ҫав пленэрпа космос орбитине Андриан тухса вӑл пӗтӗм тӗнчене пӗлтерчӗ, космосра та пӗлтерчӗ чӑвашсем эпир пур, ҫирӗп тесе. А эпир пленэр урлӑ каласшӑн. Чӑвашсем пулнӑ, пур, пулатпӑр тесе. Анчах эпӗ ҫак Хусанкай, мӑнаҫлӑ Хусанкай, мӑнаҫлӑ сӑмахсене каланӑ чухне эпӗ кӑшт ӑна хушса каласшӑн. Эпир пулнӑ, пур, пулатпӑр. Пӗтӗм Раҫҫейӗн халӑхӗсен илемлӗ культурисем хушшинче эпир те вӗсемпе пӗрле илемлӗ чечек кӑшӑлӗ пулса, культура кӑшӑлӗ пулса пулатпӑр тесе шутлатӑп. Владимир Александрович, тавтапуҫ сире пирӗн пата килме вӑхӑт тупнӑшӑн. Ҫакӑнпа сирӗнпе сывпуллашатӑп, тепре тӗл пуличчен.